Da i chi gyd a croeso chi i'r sgwrsaelau dalion bore yma. Beibl y plant, tudalan 106 i 108 sy'n gynnu ni. Neu Exodus penod 5 i penod 7 os da chi'n darllen un o'r Beiblau eraill. Mae'r penawdau dwi'n mynd i ddarllen o hwn heddiw ydy Faro a'r Israeliaid, Dyw'n llefaru wrth Moses a y deg pla. Ond peidiwch â panicio ar y cychwyn, da ni'n mynd cyffwrdd ar deg pla, dim ond bod yr rhagarweiniad yr hanner wers heddiw. Mynd at Faro yn unol ag orchymyn Dyw a wnaeth Moses ac Aaron. Ac meddant wrtho, dyma eiriau arglwydd i'w Israel. Gollwng ym mhobol yn rhydd fel y gallant gadw gwyl i mi'n yr anialwch. Meddai Faro, pwy yw'r arglwydd hwn y mae'n rhaid i mi wrando ar ei lais a gollwng Israel yn rhydd? Nid wyf yn adnabod eich arglwydd ac ni allyngaf Israel yn rhydd. Paham yr ydych chi, Moses ac Aaron, yn ymyryd â gwaith y bobl? Ewch yn ôl at eich gorchwylion. Y mae pobl y wlad yn awr yn iferus, ond yr ydych chi yn eu rhwystro rhag gweithio. Ar yr un diwrnod, rhoddodd Faro'r chymun i feistri gwaith y bobl a'i swyddogion, ac meddai, peidiwch â rhoi gwellt i bobl wneud prydd feini eto, ond yn hytrach gorfodwch chi i gasglu'r gwellt iddynt eu hunain. Er hyn, rhaid iddynt wneud yr un nifer o prydd feini ag o'r blaen, a pheidiwch ag ostwng y nifer hwnnw. Rhaid diog i'r Israeliaid, ac oherwydd hyn y maent yn gweiddi, gad i ni fynd ymaith ac aberthu i'n Dyw. Rhowch fwy o waith i'r dynion, fel na chaent amser i lefaru geiriau ofer. Aeth y meistri gwaith a'i swyddogion at y bobl, ac meddant, y mae Faro'n dweud, ni roddaf wellt i chwi. Ewch chi chwilio am eich wellt i'ch hunain i bale bynnag y cewch chi iddo, ond er hyn, ni chwtogi'r dim ar eich gwaith. Gwasgarodd y bobl drwy'r holl wlad yr aifft. Yr oedd y meistri gwaith weithiau yn ei herlyd yn ddidrigaredd gan ddweud, gorffennwch eich gwaith, dasg wrth dasg, fel yn yr amser pan oedd gwellt. Cyrwyd swyddogion meibion Israel, a'r rhai osododd meistri gwaith Faro arnynt wy gan ofyn, paham nad ydych wedi gorffen y dasg o wneud prydd feini ddoe a heddiw fel y gwnaethoch cyn hyn. Aedd swyddogion meibion Israel at Faro a chrefu arno gan ddweud, paham yr wyt ti'n trin dywision fel hyn? Gwnewch prydd feini ni, meddwch, ac eto ni roddi'r gwellt i ni. Fe'n curir ni yn ddidrigaredd ac ar dy bobl dyd y hun yma'r bai. Rhaid diog ydych, meddai Faro. A dyna paham yr ydych yn gofyn gad i ni fynd ymaith ac aberthu'r arglwydd. Ewch yn awr a gweithiwch, ond ni roddi'r gwellt i chwi. Serch hynny, rhaid i chwi gynhyrchu'r un nifer o brif feini ac o'r blaen. Aeth swyddogion meibion Israel ymaith yn flin eu bod mewn lle mor ddrwg. Cyfarfiant â Moses ac Aaron ar y ffordd, ac meddant wrthynt, byddai di'r arglwydd edrych arnoch chwi a'ch barnu, oherwydd yr ydych wedi troi Faro yn ein herbyn ni, a'i weision hefyd, ac wedi rhoi cleddyfau yn ei dwylo i'n lladd ni. Dychwelodd Moses at yr arglwydd ac meddai, o arglwydd, pa ham yr wyt yn camdrin dy bobl hyn, ac i ba beth ym hanfonais dyma? Er pan ddeithi mi at Faro i lefaru yn denw di, bu'n greulon wrth y bobl hyn, ac ni wneitho sy'n rhyw beth i'w gwaredu rhag reilondeb Faro. Meddai Dyw wrth Moses, cei weld yn awr beth awnafu Faro. Oherwydd trwy orfodaeth y gollwng y bobl yn rhydd, a trwy orfodaeth y gyrhwy ymaith o'r wlad. Yma fi yw'r arglwydd. Ymddangosais i Abraham, Isaac ac i Jacob o dan yr enw Dyw Hollalluog, a sicrheais fy nghyfamod a hwy, sef roddi gwlad Canaan iddynt. Dywed wrth feibion Israel, my fi yw'r arglwydd, ac fe'ch gwareda rhag gorthrymder yr eifftiaid, a chryddhau o'i caethiwed hwy. Fe'ch cymeradd yn bobl i mi, a byddaf yn Dyw i chwi. Tywysawch chi i'r wlad yr addewais i'r hoddi i Abraham, i Isaac ac i Jacob,
a'i rhoddi i chwi yn etifeddiaeth. Dywedodd Moses hyn wrth feibion Israel, ond ni yw'r andawsant ar Moses er gweithaf ei cyfyngder a'i caethiwed caled. Ac meddai Duw wrth Moses, dywed wrthynt yr hyn a ddyweda fi wrthynt. Bydd Aron dyfrawd hefyd yn llefaru wrth Faro ac yn gofyn i ddollwng meibion Israel ymaith o'i wlad. Ond, caledaf galon Faro a gwnaf lawer o wirthiau ac o ryfeddodau yng ngwlad yr aifft. Er hyn, ni wrendu Faro arnoch ac yna rhoddaf y llaw ar yr aifft a dygaf allan fy lluoedd fy mhobol, meibion Israel, o wlad yr aifft drwy fy ngallu mawr. Cant weithiau'r eifftiau dwybod mae my fi o'r arglwydd pan estynaf y llaw ar yr aifft a chyrchu meibion Israel o'i plith hwy. Moses ag Aron yn unol ag orchymyn Duw a eithant at Faro. Yr oedd Moses bryd hyn yn 40 mlwydd oed ac Aron yntau yn 40. Llefarodd yr arglwydd wrth Moses ac Aron ac meddai, pan ddywed Faro wrthych, dangoswch wythiau i mi. Yna dywed wrth Aron, cymer dywi alen a bwri hi o flaen Faro ac fe drin sarff. Wedi Moses ac Aron mynd i miawn at Faro, gwneithant fel y gorchmynodd yr arglwydd iddynt. Taflodd Aron i wialen o flaen Faro a throdd yn sarff. Galwodd Faro am y holl ddeithion, dewiniaid a swynwyr gwlad yr aifft, bwri asant weithiau bob un i wialen o flaen Faro ac eithant yn seirff, ond llyncodd gwialen Aron i'r rhai hwy i gyd. Waw, oedd hwnna'n hir heddiw yn dweud. Dipyn o waith darllen. Pysuredd y dydd pan fyddwch chi'n cael ail ymgynnyll i ddarllen o. Dwi rwan yn troi at y Beibl Diwygiedig. Penod 5, 6 a penod 7 i fyny at adnod 13. Dwi ddim yn darllen hwnnw i gyd hefyd o hwn. Ond mae croeso i chi wneud yn eich amser. Mi oedd yr eifftiaid yn rhyw hanner edrach ar Faro fel Duw. Ac yn eiriau agoriadol y 5 benod, da ni'n gweld y gwrthdaron cychwyn. Hefo Moses ac Aron yn defnyddio geiriau pendant iawn. Fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel. Dych chi'n clywed rhyw natur ymosodol yn y geiriau bron. Dirmig sy'n cael ei reid fel atab gyn Faro. Oherwydd mi'n gofyn, pwy yw yr arglwydd? Rhaid cofio wrth gwrs fod aml ddiwiaeth yn beth cyffredin yn yr aifft yn y cyfnod yma. A mi oedd hwn yn Duw newydd i Faro. Ac yn hynny o beth, dych chi'n gweld rwsyd pam fod o'n cwestiynu i be oedd eisiau rhyddhau'r bobl mae addoli rhyw Duw newydd oedd wedi landio, rhyw Duw anhysbys sydd y fo fel Faro. Ac yn dilyn yr ymatebiad yma, dych chi'n gweld rhyw gymaint o newid wedyn yn ymatab Moses ac Aron. Maen nhw'n mynd yn fwy plediol yn i'w geiriau. Rhyw don fwy gosyngedig os lyciwch chi o flaen Faro. Mae cyfieithiad William Morgan yn adlewyrchu hynny yn well na'r Beiblau eraill. Oherwydd mae William Morgan wedi cynnwys y gair atolwg. Neu rhyfedd sut mae un gair yn gwneud gwahaniaeth. Adnod 3 yn cyfieithiad William Morgan ydy yr adnod yma. Cofiwch chi am yr elfen ymosodol yn yr adnod gyntaf, fel hyn dywed yr arglwydd. A dywed asant weithiau, Duw yr Hebreaid a gyfarfu â ni. Gad i ni fyned atolwg, daeth tridiau yn yr anialwch, ac aberthu'r arglwydd i'n Duw, rhag iddo i'n rhithro a haint neu achleddydd. Yma dych chi'n cael rhyw natur fwy ymostyngol o flaen y Faro. A'r gair atolwg na'n fwy plis,
yn fwy cwrtais os leciwch chi. Maen nhw'n egluro be allai'r perig fod o beidio a chaniatau hyn ddigwydd. Dyw y medru anfon haint neu clefyd. Rhywbeth fydda'n andwyol iawn, dim yn unig i'r Hebreaid, ond i Faro hefyd, o erwy mae nhw oedd y gweithwyr o'n gwrthod mae o. Madnod 5 yn nodi fod nifer yr Hebreaid bellach yn fwy na nifer pobl yr aifft. Ac oherwydd hynny, mae'n bosib fod Faro wedi gorfod bod yn fwy llawdrwm. Mae rhaid iddo ddangos i hein pwy di bos. Mae rhaid iddo ddangos pwy di'r pen neu mi alla hein droi'n i erbyn o. A be mi o'n i'n neud ydy mae o'n gwneud iddyn nhw gasglu'r gwellt i wneud y prif feini i hunan. Mi oedd y gwellt yma yn cael i'w ddarparu ar i'w cyfar nhw, yn cael i'w sipleio iddyn nhw fel petai. Gwellt oedd hwn wedi'w dorri yn fan. Oedd o'n hwyluso'r ffurf o wneud y prif feini. Ac oedd o'n i'n gwneud nhw'n gryfach hefyd. Dyna pam oedd Faro isio'r prif feini yma fod yn llawn o'r gwellt man. Mi oedd gen nhw darged rhif bob dydd i wneud hyn a hyn o prif feini. I'w cosb nhw bellach oedd, dach chi'n dal i orfod cyrraedd y darged, ond mae'r rhaid i chi'n mynd i nôl y gwellt o'r meysydd eich hun a'i dorri o'i drino ar gyfer gwneud y prif feini. Tasg gwbl amhosib. Oherwydd cael a chael cyrraedd y targed dyddiol ydyn nhw, beth bynnag fwy na thebyg. A canlyniad hyn o Madnod 14 yn ei ddweud, ydy bod nhw wedi methu ac yn cael eu curo a'u holi am fethu. Wel, y mateb y bobl yma yn mynd yn syth at Faro, a mi oedd hwnnw'n hawl i geithwas yn yr adag, cael mynd i holi'r Faro, a gofyn pam wyt ti'n trin dyweision fel hyn. Yn gwrthod i'w cais nhw i leddfu dim na lleihau'r nifer o brif feini oedd yr ymateb. Yn naturiol, di'r bobl ddim yn falch o hyn. Maen nhw reit ddig hefo Moses ag Aaron. Oherwydd maen nhw'n meddwl, hein sydd wedi codi'r twrw. Bai hein, di'r bod hyn wedi digwydd. Ac wrth iddyn nhw ddod wynab yn wynab hefo nhw, maen nhw'n deud yn eitha pendant bydde di'r arglwydd edrych arnoch a'ch barnu yn adnod 21. Wel, mae Moses yn mynd ei gwyn at ddiw am beri'r fath helyn ti'r bobl hyn oedd yr adnod. Ta ddiw ddim wedi gwneud dim byd yng ngolwg y genedl na gen i wolwg o i arbad y bobl bach yma. Ond mae John Durham, yr ysgol haig, yn deud nid yw ystumigrwydd Faro, ond megis un cymal yng Nghynllun Iawe, ac yn y bydd ef yn ei ddefnyddio i hyrwyddo ei bwrpas. Mae'r adnodau sydd yn dilyn, adnodau penod 6-13, yn adleisio be mae Duw wedi rhoi fel galwad i Moses yn barod. Darllenwch yr adnod. Yr adnodau yna, oherwydd mae'n cychwyn adnod 2, Duw yn galw Moses. Rwy'n mae hwn yn bwynt difyr. Gadwch chi'n mynd yn ôl at jam efo Dalan Poethion. J-E-D-P. Chi'n cofio'r ffynon ella? Wel, dyma chi enghraifft bach arall. Oherwydd mae yna rhai yn awgrymu, mae'r un stori ydy'r adnodau yma Duw yn galw Moses yma. A Duw yn galw Moses yn gynharach yn llyfr Exodus. Ond bod yr adnodau am hyn o 3 a 4 yn dod gyn J ac E, a bod hanes Duw yn galw Moses yn y 6 benod yn dod o ffynhonnell P. Mae'r un cyfridio wir. Ond mi allach chi ddadla, wel na, mae yna wahaniaethau amlwg. Er enghraifft, yn y bennod dyn ni'n edrych arni heddiw, mae Moses yn yr aifft. Y Midian oedd yn y bennod o'r blaen. Ond ta waith am hynny.
Da ni ddim yma i fynd i lawr y ffynonella. Ond i'n meddwl swn i'n rhannu hwnna efo chi gael gweld y ffynonella yma. Dwi'n meddwl bod o'n ddifur beth bynnag. Ond mae Moses yn ôl y benod yn cael galwad Dyw eto. Ac yn cael ei sicrhau unwaith ag am byth, mi dwi efo chdi. Mae adnodau 6 i 8 yn gyfoethog wrth i ddiw grynhoi fwriadau weledigaeth i'w bobl. A mae G. Henson Davies yn deud fod y geiriau ola yn adnod 8, sef y geiriau my fi yw'r arglwydd, yn, a dwi'n dyfynnu, y frawddeg sofran yn yr holl ysgrythyrau. Ond mae hwnna'n ddeud mawr. Difyr ynde. Yn fanna, dych chi'n cael cipolwg ar natur Dyw, cyfamod Dyw, bwriadau Dyw, cynllun Dyw i'r bobl, a mae wedi esgor ar, dwi'n ni'n faint o faes ymchwil a thrafodaethau. A heb os, dyma Dyw yn crisialu'r cwbl o'i alwed a'i waredigaeth i'w bobl, mewn chydig o adnodau. Felly mae adnodau yna o'r chweched benod yn hynod bwysig. Ond drian o Moses, pa mae o'n rannu'r cwbl yma'r cyfaith mae wedi gael gan Dyw. Mae'n adnod naw, nid oedd un twy'n barod i wrando. Mae'n rannu Moses hyn efo Dyw, ond mi oedd i'w chymuno a'i fwriadau fo'n dal i sefyll. Yn y cymal nesaf o'r Beibl Cymraeg newydd, dych chi'n cael hanes Acha, Moses ac Aaron. Ac i ryw raddau, mae o'n leod iawn i'w gosod nhw'n dydy. Pam na'n fama dyn ni'n cael hanes Acha y ddau ohonyn nhw? Wel, yr atab syml ydy bod yr Acha'n cynnig cyfle i ni fel darllenwyr osod y cymeriadau sy'n cael i'w sôn a'i crybwyll amdanyn nhw yn eu lle o ran y fframwaith hanesyddol yma neu hangach. Mae o'n rhoi rhyw gyfle i chi ffitio pawb i'w lle er mwyn bod chi wedi'w cyfarfod nhw. Mae'r bobl hyn yn gadwedig gan Dyw. Dyna'r peth bwysig. Mae Exodus sydd yma wedi dangos lle Moses yn bwriad a gwaith Dyw. Ond drwy'r Acha, dych chi hefyd yn cael gweld lle mae rôl Aaron yn ffitio i mewn hefyd. O ran diddordeb i chi os ydych chi mewn i'r ffynonella yma. Mae'r rhan yma yn perthyn i cymal ffynhonell P, sef y ffynhonell offeiriadol. Rwy'n rhaid i chi bod yr Acha'n gosod lle Aaron yn yr alwad fawr. Wel, y ffynhonell offeiriadol, cofiwch mai offeiriad oedd Aaron. A mae'r rhai'n gofyn, wel, tybad a'i cyfiawnhau mae'r offeiriaid lle oedd rôl yr offeiriad Aaron yng ngwaith a bwriad Dyw. Symud yn y blaenau, mae adnod 30 yn pontio nôl rwan i adnod 12. Dych chi nôl yn y stori, yn ôl yn y naratif. Ac yma mae Dyw yn gosod rôl Moses ag Aaron ger bron Pharo. Mi fydd Moses yn llefaru fel Dyw ac Aaron fel proffwyd i Moses. Un yn ysgogydd a llall yn lefarydd. Penod 7, wel un thema fawr o adnod 1 i 7 ydy'r thema yma o galedu calon Pharo. Dim Pharo sydd yn caledu'w galon yn ôl y fama, ond Dyw sy'n caledu'w galon o. A thrwy hynny, mae Dyw yn medru dangos i wallu o a'i arwyddion o drwy'r rhyfeddodau. I ryw raddau, mae hwnna'n codi cwestiynau yn dydy. Anodd wir fod Dyw yn caledu calon Pharo i brofi pa mor holl alluog oedd o. Y cyfan, dych chi'n gweld, i adlewyrchu y rhadnod na'n 6-8, mae fi yw'r arglwydd. Yr arglwydd holl alluog. Datsgifio ei hun mae Dyw yma. Rwan yn sicr mae Dyw angen datsgifio ei hun,
Nes ydy'r bobl i nabod y Duw, er bod yna gwestiynau'n gallu codi o'r anatur Duw. Wedi dychwelyd at Faro, da ni'n gweld yr arwydd cyntaf yn cael ei chyflawni. Ond y tro hwn, dim gwialen Moses sydd yn troi'n sarf, gwialen Aaron sydd yn troi'n sarf. Difyr ydy nodi nad y gair arferol am sarf ydy'r gair gwreiddiol. Yn hytrach, gair nakash ydy'r gair am sarf, ond yma tanin ydy'r gair am sarf. Yr gair sy'n cael ei gyfieithu fel sarf. A mae'r gair tanin yn golygu fwy o anifal, wel fwy anghenfil os leciwch chi. Bron a bod yn anghenfil mitholegol. Fwy o fyth o ran anifal. Dim fel cynt na cash sarf. Ond, beth bynnag o natur y sarf yma, mae'n cael ei, mae'r wialan yn troi yn sarf. Ond, mae yna un odwedd bwysig ac un wers bwysig yma. Mae Pharaoh'n galw'r dewiniaid, a mae gwialen hw i gyd hefyd yn troi yn seirf. Ond mae gwialan Aaron yn llyncu gwiael y dewiniaid. Ond nid dyma allewyrchiad fod gallu Duw yn fwy na gallu neb arall. Ond caledu mae calon Pharo, a hynny fel yr oedd Duw wedi ddeud fyddai'n digwydd. A rhaid bellach drwy Aaron a Moses i Duw anfon y deg pla. Wsnos nesaf mae'r rhain i'n cyrraedd ni. Felly darllenwch yr adnodau hynny os leciwch chi, fel paratoad erbyn wsnos nesaf. Gweddiwn. Darnefol diolchwn dyfod o genhedlaeth i genhedlaeth wedi siarad a datsgilio dyfwriad i'r bobl. Datsgilio dy hun i'n unau, a dangos i ni dyfwriadau ar ein cyfar, fel y byddwn yn dystion byw i ti, ac i'r gariad anfeidrol yn Iesu Grist. Amen. Nid i feddwl i chi. Adnod fawr heddiw ydy my fi yw'r arglwydd. Mae sicrwydd a chadernid y geiriau yna yn gysur ac yn obaith i Moses ar ei daith. Ydy gwybod fod yr arglwydd hefo nina yn gysur i chi. Ac i orffan, dych chi eisiau cwestiynach cwiz chi wrth yma? Dyma chi y tri cwestiwn. Cwestiwn 19. Rwy'n ma'n rhaid i chi wrando ar yngheiriad i rwan, oce? Okay? Mae Moses yn cael ei farnu sawl tro, ond roedd yna seren i tholeio. Pa emyn ydw i'n cyfeirio ati yn yngheiriad yn fanna, yng nghanuon ffydd? Mae Moses yn cael ei farnu sawl tro, ond fel dywed yr emyn, roedd yna seren i tholeio. Pa emyn ydw i'n cyfeirio ati yng nghanuon ffydd? Cwestiwn 20. Yn hanes acha Moses ac Aaron, ceir oedran marw tri cymeriad. Beth yw cyfanswm oedran neu blynyddodd y tri? Tipyn bach o fathemateg i chi tro yma. A cwestiwn 21. Yn y bennod gyntaf o Efengyl i Ioan, mae un o ddisgyblion Iesu yn cyfeirio ato fel y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano. Pa ddisgybl oedd hwn? Mwynhewch y chwilio a diolch i chi am eich cwmni. Hwyl i chi. Ta-ra!